miejsce, jeśli chodzi o szlaki pielgrzymkowe w Polsce. Pod względem oznakowania. Oczywiście mamy szlaki maryjne, które nie są oznakowane, ale myślę, że tutaj na pewno droga Jakubowa jest w czołówce. Projekty kolejne, o tym była mowa, są propozycje różne, żeby te drogi znakowe w poszczególnych regionach. To też jest temat do dyskusji, żeby też nie było tak, że w każdej gminie mamy tą drogę, ale tu jak mówił dr Jastrzębski, jest to też jakaś alternatywa dla mieszkańców parafii. No i to podsumowanie, które powiedziałem, 2500 km, tutaj jest bez drogi jeszcze Via Regia Korczowa-Pilzno. I jeszcze dwa zdania na temat tych wyzwań. Bardzo proszę, kolejny slajd. To jest mapa, która przedstawia tą sytuację obecną z drogami istniejącymi. Jakie problemy, które najczęściej spotykamy, najczęściej słyszę? Brak bazy noclegowej, brak tej infrastruktury turystycznej przede wszystkim, czyli brak bazy noclegowej i też żywieniowej. Proszę Państwa, brak oznakowania, czy też błędne oznakowanie, to się często zdarza, które nie zgadza się z przewodnikami, następnie czy też z wytyczeniem na mapie. I to szczególnie smutne, o czym była tutaj mowa w poprzednim referacie, brak w niektórych parafiach niestety opieki duszpasterskiej. To kiedy czytamy wspomnienia pielgrzymów z różnych części Polski, to widzimy, że pielgrzym zatrzymuje się przed kościołem i nie może do tego kościoła wejść, czy nie ma proboszcza. I taki główny też punkt, który tutaj też wyszedł w referacie wcześniejszym. Wydaje mi się, że w wielu częściach, nie mówię to ogólnie, tylko w niektórych miejscach tak jest, że właśnie miejscowa społeczność zupełnie nie wie, co to jest droga Świętego Jakuba. Nie było tej akcji, powiedzmy, takiej promocyjnej, takiej akcji informacyjnej, może bardziej informacyjnej, wśród parafian, wśród społeczności lokalnych i dlatego też ten pielgrzym niekiedy właśnie traktowany jest jak to słyszeliśmy. Może tak dosadnie to było powiedziane, ale tak często bywa. To są takie problemy, wyzwania, które stoją przed osobami, które zajmują się drogami Świętego Jakuba. Oczywiście kwestia modlitewników, kwestia takich pomocy duszpasterskich, kwestia tego, żeby tę bazę noclegową w jakiś sposób zorganizować. Wiadomo, że nikt nie wybuduje albergę dla 200 osób, prawda? Ale są różne projekty i to podejmowane są w parafiach, że te miejsca noclegowe są budowane. Kolejna sprawa, proszę Państwa, niszczenie znaków. Niszczenie znaków to zdjęcie z drogi lęborskiej. Miałem okazję, akurat nie moje, ale miałem okazję wjeżdżać do Łeby i takie znaki właśnie są niszczone, czy też w innych regionach Polski. No ale też pozytywne fragmenty, kiedy wędrowałem kilka dni temu drogą Via Regia z Przygin do Olkusza, droga, która wiedzie do właśnie Via Regia, 3 znaki, a więc i tabliczka, i znacze, i ślad, i znaczek pielgrzymi oraz strzałka. Oczywiście te działania i konferencyjne, i w mediach, i w samorządach, i w bractwach przez różne sytuacje mogą spowodować, żeby miejscowa społeczność, też duszpasterze jeszcze bardziej tę drogę rozpoznawali i dzięki temu będą patrzeć przyjaźnie w kierunku pielgrzymów. I jeszcze proszę, ostatni slajd, ta droga małopolska i kolejny slajd. Myślę, że też kolejne wyzwanie tutaj do szerszego grona, jak Państwo wiedzą, w roku następnym będziemy obchodzić 300. rocznicę Aktu Europejskiego i 25. rocznicę wpisania Camino Santiago na listę szlaków europejskich. Ten szlak europejski, kulturowy jest obecnie prowadzony, jak tutaj Państwo widzą na mapie, to jest mapa Rady Europy, w 8 państwach, aby również działania odpowiednich osób spowodowały, żeby Polskę w tą sieć oficjalnie, tutaj Polska zaznaczyła się kolorem jako szlaki, w tę sieć oficjalnie wstąpiła. Dziękuję Państwu za uwagę. Pięknie dziękujemy, nie tylko za referat, ale i za całą organizację. Proszę Państwa, o głos prosił jeszcze Pan Ryszard Chudzik.